KS Lian YouTube channel panin ah tuni September kha 13 ni in ah leitung thuthang, Zogam sung thuthang, Chin State sung thuthang le Pu Son Kim in ah tulaitakin ah Kawlgam kiteel vai hing tawh kisai ama i muhzia, Chin State gamvai hoih nunzia pawlkhat a genna le Pu Vung Pau in ah Zomite sungah kipumkhat theih nadingin ah a lai-at zo ni, hihte in ah mailam a dingin ah manpha mahmah ding hi ci ama i gennate zong a nunung lamah ngaihna nei ni. A masa leitung thuthang i gen ding ah i leih pen, a masa in ah leitung thuthang i gen ding ah ahih leh i theihsa tek mah bangin ah Cherry kikaplupna tawh kisai in ah a kaplumpa kiman zo ta ahihna tawh kisai, hih a kappa i thurel a pianzia le ama i kapdan tawh kisai a kigenna news tuamtuamte genna pawlkhat gensuk nuam hi hang. Hih Cherry a kaplumpa pen September kha 11 ni nitak in ah kiman zo ta hi ci-in ah FBI makaite lam pan hi ta leh state kumpipa ngiat in ah zong pen genkhiatna a nei uh ahi hi. Cherry a kaplumpa pen kum 22 a pha pan khangno mahmah lai Tyler Robinson a kici pasal khat ahi hi. Hih a kaplum khangnopa pen kum tawm lai lua, khangno lai lua in ah khuarei a kah ding sen dinmun kum zah khawng hi pan ahih manin hih khempeuh in ah lamdang kisa mahmah hi. Ama i kapna mun le Cherry i omna mun a ki-et tak ciangin ah gamla sim tham ahih manin hih a kapte pen service neisa thaukap a siam mahmah khat hi dingin ah ki-ummawh hi. Hih bangin ah thaukap siam mahmah khat khangno lai dingin ah zong ki-ummawh lo maw, a tawm pen kum 30 a picing mahmah khin khat dingin ah zong a ki-ummawh hi. Ama i gamtat zia, ama i omdan zia CCTV tawh kimuhna tungtawn in ah, himah leh amah pen kum 22 a pha pan milmel khat hong hi mawk hi. Khangno ahih zah khat mah in ah zong Cherry a kikap zawh nai 33 khit tak ciangin ah a kiman zo pan hong suak hi. Hih khangnopa pen thukante in ah palikte tawh kigawm khawm in ah amau a kan uh hi. Amau i theihna ciangtan ci ning maw, mipite theisak lo in ah amau i etna CCTV ciang tawh pen a theihkhiat pak lo tak ciangin ah amau i muhzia CCTV ah hih bang hi, hih pa mel lim le mel na muh vua leh ci-in ah mipite tungah a theikha, a mukha, thu hong puak peuhpeuh om ah le pen dollar teng khat kipia ding hi cih bangin ah zong hong tangko khia hi. Hih bangin ah mipi i muh dingin ah ama i lim le mel a puakzia, ama i but thuah dan a kipan a puansilhte na leng dongin ah hong kilpho lak tak ciangin ah a biakna siapa in ah ama i pawlpi mite ahih lam khat pen upmawhna khat hong om to pah hi. Hih bangin ah kimat theih nadingin ah a biakna siapa un pen tungsiah lam thuneite kiangah va genpih in ah tua bek tham lo a pa ngiat mahmah tawh zong kikum banah Pine Wanjite a kipan thunei tuamtuamte tawh kikum khawm in ah hih kaplumpa i a lawm ahi khatpa zong pen amau i kihona tawh kizui in ah Cherry kaplum ahihna kician takin ah hong kitheikhia to hi ci hi. Hih bangin ah kimat theih nadingin ah a pa ngiat zongpa tua panin ah a biakna sia a kipan FBI thukansimte a kipan palik thuneite le ulian pawlkhatte a kigawmkhop tak ciangin ah hong kimankhia thei ahi hi. Amah ahih leh pen thaukap a siam banah ama i omdan ziate zong pen a siam mahmah khat hi ci hi. Lukhu khat puan vom khat silh in ah a mai-ah US lan a pa khat a kipan but a kang khat zong hi in ah hih a thau ngiat pen a kitheih loh nadingin ah puan tawh hoih takin ah tun sitset in ah zingsang nai 8 le langkim por in ah inn tung panin ah Cherry kap dingin ah kigingsa in ah om khin ta hi ci-in ah zong a kigen hi. Cherry pen ama i thugenzia a kipan a hom mahmah khat le Trump mahmah zong pen a langpang mahmah khat hi ci-in ah zong a kitheikhia hi. Tua hangin ah a kaplum hi ding hi cih ki-ummawh hi in ah, tuni tan ciang hih hangin ah a kap ahi hi cih lian bel genna om cian sitset nai lo hi. Hih khangnopa pen thaukap siam mahmah, sniper a siam mahmah in ah a kiciamteh te dan lian in ah mate bangzah takin ah siam hiam cih leh kaih 300na panin ah thau tangtang khat bek zangin ah a kaplum ahi hi. Kaih 300 cih pen pi 600 suak in ci-in ah tua mun panin ah a goal pen kha sitset lian mate tang khat tang nih tawh kap cih bang hi lo, tang khat lian tawh pen ama i deihna mun kha lian in ah Charlie pen hong kaplum ziau hi. Hih khangnopa in ah pen a thau ta hoih mahmah banah gamlapi kapna rifle namte hi ci mawk hi a thau tang pen. Amah pen hoih takin ah kiging sitset in ah scope te zong pen gamla kapna a kizangte ngiat le hih a kap tak ciangin ah a gin ngaih lua in ah a kizak loh nadingin ah a thau muk ah a tan teih mate a kizak loh nadingin ah thuahbehna zong nei in ah hih a kap laitakin ah a ging veva dingin ah a kiza lo ding cih tawh na a sem ci-in ah zong a kigen hi. Charlie hong nusiat tak ciangin ah tu laitakin ah US kumpi nihna a sem mate JD Vance in ah pen amah ngiat in ah va pai in ah a luang pen a lakna panin ah mate khankuang ngiat amah ngiat mahmah zongin ah va dom in ah tua bek tham loh vanleng Air Force Two te mahmah zong pai in ah tuate tawh puakna va nei ngiat hi ci. Hih tawh kisai in ah a genna ahih leh pen a beisa hun in ah hih JD Vance pen hih kumpi hih theih nading, kumpi khat suah theih nadingin ah amah le amah pen kimuan ngamna, amah le amah ki-um lo. Himah leh tua hun lai in ah pen hih Charlie in ah nang pen a kumpi khat a suak thei ding dinmun hi teh cih bangin ah ama i thapiakna tawh hih ciang dinmun tung ahihna zong a kithei hi. Tua hangin ah President nihna pa in ah hih zahtakin ah it in ah amah ngiat va pai in ah a luangte va pua ahi hi. Tua bek tham lo in ah a beisa hun in ah Charlie i thugenna ah a kinawngkaisak theih loh nading in ah a cing ding security ngiat zong pen Donald Trump tungah ngetsak in ah a kumpite i security dan ah va cing cih ahi lo hangin ah mi a dal zo ding ci ding maw, ama i security a bit theih nadingin ah JD Vance in ah koihsakna piakna ci ding maw, a nei ngiat ahi hi. Charlie pen hih Utah State panin ah ong nusia hi in ah, tu in ah ama i omna lamah a kipuak khin ta hi ahi hi. A kappa tawh kisai in ah ahih leh pen Utah State makaite lam panin ah a i gamtatna tawh kisai in ah sih nading thukhun piak thei hi, kilawm hi cih bangin ah zong a Utah makaite lam panin ah gen bek tham lo in ah Donald Trump mahmah in ah zong pen hih a kappa tawh kisai in ah sih nading ciangtan dinmun a tun zawh nadingin ah zong na kisem ding hi ci-in ah a genna zong om hi. Tu in ah ama i nasepna tawh kisai in ah kician sitset in ah tetti ding mate, thukhun tawh kituak in ah nasepnate tampi tak vaipuak om lai ahih manin ah thu le la kician sitset om tak ciangin ah ama i mawhpuak ding, ama i thukhun a thuak ding tawh kisai in ah na hong kitheikhia to pan ding hi in ah, hih pa pen sihna thuaksak zah dong dingin ah na hong kisem to ding maw, ahih kei leh tua ciangtan pen tung to lo ding maw cih pen a hun zui in ah en toto lai ding hi hang. Kawlgam lam thuthang lamah pai to ding hi lehang, KIA in ah a beisa hun in ah media pawlkhat in a genna ah ahih leh pen KIA khut sungah tu laitakin ah Misia tattu leimanphate pen India tungah zuak nadingin ah geelna nei khin ta hi cih vai tawh kisai in ah KIO thugen khuan ngah ahi Bumuci Nawngbu in ah hih thu le late pen thuman lo hi ci-in ah genna nei hi. A paisa hun in ah Zaita media-te lam panin ah KIA le India kihona pen om khin ta hi. Hih vai tawh kisai in ah sinna in ah hih leimanphate pen a masa in ah etna kinei masa ding hi ci-in ah zong genna om hi. Tua bek tham lo in ah Sente i nasepna kikal ah pen India-te pen a lut hi cih bangin ah zong pulak khiatna a neihna tungtawn in ah Bumuci Nawngbu in ah pen hih thu le late pen a man lo hi. Sen le US kikal hi ta leh Sen le India kikal ah amau buai nadingin ah media-te i nasepna hi lel hi. Hih bang in ah thu le late pen kuamah tawh kizopna ka nei kei uh hi ci-in ah zong genna nei in ah India tawh zong ka kizom kei uh a, Sen tawh hi ta leh American tawh hi ta leh hih teng pen amau buai nadingin ah nasepna hi zaw in ah, tu laitakin ah hih Misia tattuh leimanpha tawh kisai a paisa hun in ah a kisepna lui a pen Sente pen kitawhsakna om lel in ah, ahi zongin ah a thak mun thakte ah bel kuamah kitosak lo hi. Sente hi taleh a kuamah tawh zong kihona hih vai-ah om lo hi. Tu in ah KIA te i ukna huam sung Kachin Pyine le Sen gamgi dung sung ah pen Sente in ah Kawlgam tawh kizopna lampi khaktan lai in ah tuni tan ciang dong pen van le na sumtum pusuahnate pen a ngeina bangin ah om thei nai lo hi ci-in ah Bomuci Nawng Bu in ah pulak khiatna nei hi. A beisa hun in ah i gensa mah bangin ah Sen le KIA te kiho theih lohna hangin ah Sen gamgi pen a hih theih zau in ah Sente lam panin ah a khaktan uh ahi hi. Tua hang mah in ah zong hih leimanphate pen Sente zong lei nawn lo pah, Sente in ah leimanphate pen la nawn lo pah in ah KIA te zong ong buai pian ci ni maw, buai pian cih ciangin ah a lei ding mu lo cih zong hi lo in ah, a lei ding bel om lua ahi zongin ah koici leng hihte pen America hi taleh India in ah ong lei thei ding hiam cih tawh a buai hi in ah, hih Bomuci Nawng Bu in ah pen amau i thu le la teng khempeuh a kipholak gaih ding a deih loh man hi in ah, amau pen India maw US maw cih pen khat teitei ah ong zuak hamtang ding hi. Tua banah hih KIO, KIA te le SAC te kido kikapna sungah a diakdiak Bamaw kikapna a pen KIA te lam panin ah tampi tak si hi, 4000 val bang si in ah tampi takin a liamna ngah hi ci-in ah SAC te lam panin ah suahkhiatna ong nei khia hi. Tawh kisai in ah Bomuci Nawng Bu in ah zong genkikna nei hi. A paisa in ah Bamaw kido kikapna sungah KIA le kipawlpih tuamtuamte pen 4616 bang si in ah 4986 bangin ah liamna ngah hi ci-in ah SAC te lam panin ah laisuahkhiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah media te in ah KIO thugen khuan ngah hi Nawng Bu a dotna tungtawn in ah hih vai tawh kisai in ah thuman lo hi. SAC te in ah mun khempeuh ah gal lel in ah a omnate le amau i galkap sung mahmah a zong mi tampi tak si uh ahih manin ah galmai a omte i thangah theih nading a kipan hih a site pen a selcip nop manin ah hih bangin ah pulak khia banah tu laitakin ah amau i galkap lakte pen gal a kuanpih uh tak ciangin ah lungkia thanem in ah tampi tak a taina hangin ah amau i thangah theih nading hih bang zuau a phuak hi lel hi ci-in ah Bomuci Nawng Bu in ah zong genkikna nei hi. Hih tawh kisai in ah Bamaw kikapna bel lang nih tuak a si tam mahmah ding hi. Kachinte lam panin ah bangzah si cih bel kithei lian lo hi mah leh tam sih tuak veve uh hi. Ahi hangin ah SAC te lam panin ah a zah khat a zah nih bangin ah bel si zaw tham lai ding hi. Kum khat bang kikap ding hi kei ta hi. Kum khat sungah pen a si pen tawm het lo ding. Hih kido kikapnate pen kua khawl kua in ah ong lel zaw ding hiam? Kachinte lah tuni tan ciang khawl tuan lo ahih manin ah cikmah in ah bel nungsoh tuan nawn lo ding hi. SAC te lah amau a khahsuah loh nadingin ah nasa takin ah a pang tentan uh hi. A hih theih zau in ah a pang hi in ah cik ciangin ah kua in ah ong zo zaw ding hiam cih a lunglut huai mahmah thu khat hi. Hih Bamaw pen hih zah takin ah SAC in ah a deihnate ahih leh pen Kachin lampang adingin ah gal kiphualsatna a thupi mahmah khat ahihna dungzui in ah a hih theih zah un ah a dal tentan uh zong na hi tuak hi. Min Aung Hlaing in ah Nipaw gam buaina tawh kisai in ah hih tungtawn ah pilna lak theih ding kisam hi ci-in ah pulak khiatna nei hi ci. Hih tawh kisai in ah Nipaw gam pen September kha ni 8 ni a kipan in ah a kumpite uh in ah mipi i zat social media a kizang mahmah 26 bang pen a khakna tawh kisai in ah khangnote tampi tak lungpho in ah a om uh ahi hi. Hih bangin ah lungphona na siat luatna hangin ah amau i kumpi ahi Sharma Oli pen amau i panmun panin ah khawl in ah tu laitakin ah ki-ukna pen a bei laitak ahih banah September kha 12 ni in ah hih bangin ah amau i ki-ukna om nawn lohna hangin ah a uk pak ding, a sem pak dingin ah thukhen zum a a sem ngei Sushila Karki in ah tu laitakin ah panmun len pakin ah a kikoih laitak ahi hi. Hih Nipaw gam buaina tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in ah social media ah hih bangin ah matpongten ID te siausak ahihna dungzui in ah buaina kipan hi ci-in ah ama i theihna dan ah pulakkhiatna nei in ah hih bangin ah lungphona nungah a panpih pen gam tampi tak om hi ci-in ah zong pulakkhiatna nei in ah hihte hangin ah gambuaina lungphonate pen gamdangte huhna tawh buai ahih manin ah hihte hangin ah pilna i lak theih ding ci-in ah genna nei hi. Ama i gennopna hi leh pen hih democracy a deih gamte in ah a panpihna uh tawh kisai in ah mipite pen hih zahtakin ah a lawhcing uh hi in ah amau i kumpi na leng pen om nawn lo in ah a khangnote i lungphona tawh kisai in ah lawhcing sa lua ahih manin ah lungphona a neite i nungsang ah pen a panpih gam lianpi om hi ci-in ah a gen ahi hi. Hih buaina hangin ah a Nipaw galkapte in ah zong pen lungphona a neite a kapna hangin ah tampi tak mah in ah zong a nuntakna bei hi mah leh Kawlgam bangin ah mipite pen it lo zenzen lo hi. Gam hoih ding mah liangko kikim a a galkapte zong in ah deih veve hi. Amau galkapte in ah panmun deih in ah nasem hi lo zaw in ah amau i gam sunga uliante in ah sum neksimna le social media ah pholak ding a deih lohna a khaktanna uh hangin ah lungphona a nei bek uh hi in ah Kawlgam tawh etkak dingin ah hih Nipaw gam pen a hi thei lo thu khat hi. Kawlgam hi leh pen hih bangin ah lungphona a neite gamtang a henla hi leh galkapte in ah kaplum mang ding hi. Tu-in amau pen a kaplup sam hangin ah a val lua deuh a gamtangte bek hi lel ding hi. Tua ahih manin ah Min Aung Hlaing i gen nop ah bel hih lungphona a neite pen lawhcing sa lua banah amau i ki-ukna tawh kisai vaipuak a nei khempeuh zong a panmun panin ah hawlkha zo ahih manin ah hih pen a panpih khat om hi ding hi cih ama i muhzia a genna hi in ah Min Aung Hlaing i muhna bel toi mahmah lai hi. SAC te in ah Rakhine State sunga Kyauktaw a om sang khat pen vanleng tawh bom a khiatna hangin ah sang naupang 19 in ah a nuntakna bei lawh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih bangin ah nasepnate hangin ah SAC te gamtatna tawh kisai in ah ka thuk kik ding uh hi ci-in ah Rakhine galkap AA te in ah pulakkhiatna nei uh hi. September kha 12 ni zan zingsang lam nai 1 le minit 5 in ah Kyauktaw myo Tahiatta peng khua ah om ahi Pingia Pang Khen le a miattit laisinna pen pongzanga a gik tang nih tawh a khiatna hangin ah Pingia Pang Khen private sang tusuk lian kha lian ahih manin ah hih sunga om sang a kah a giak sang naupang mi 19 in ah a nuntakna bei lawh pai in ah mi 22 in ah nasia takin ah liamna ngah hi. Gam tuamtuam kipawlnate tungah hih SAC te gamtatna a ngongtatna uh minam beisak theih nading cih nasepnate pen khutzep in ah kian nawn lo in ah amau i nasepna tungtawn in ah Rakhine galkapte in ah kipawlnate tungah lai kikhak ding hi ci-in ah zong genna neikhia uh hi. SAC te in ah pen amau i khahsuahna mun le mualte pen hih bangin ah bom thakhat thu in ah khiat ziauziau thei ahih manin ah mipite a dingin ah SAC om nawn lohna cih mun le mual ahi hangin ah lungmuan ding hi het lo hi. Mailamah Tedim zong SAC te om nawn lohna ci-in ah lungmuang tampi tak zong kiom kha thei ding hi. Ahi zongin ah bang hun ciang cih kithei lo in ah thakhat thu in ah lai kisinna ahi zongin ah mipite kikaihkhopna cihte pen bom pen thakhat thu in ah khiat ziauziau thei ding ahih manin ah Zogam lam zong mailamah Tedim kido henla kizo khin zenzen le mipite pen bom khiat pah inteh cihna bel om tuan kei in ah ahi zong hih thupiangsa i et kawikawi tak ciangin ah Chin State mahmah ah zong Kanpetlet cihte zong tunai huam mah in ah zong bom khiatna nei, Mindat khawng zong pen bom a khiat zelzel, Matupi zong bom khiat cih bang tua danin ah hong gamtangtang ahih manin ah mailamah Tedim kilakhen le mipite pen a beisa sangin ah mipite pen kidop ding hong thupi zaw kan lai ding hi. Mindat ah kidawtlupna khat om in ah hih a dawtlumpa pen mipi galkap, mipi palikte in ah man khin ta hi ci hi. Hih tawh kisai in ah thupiang dan ahih leh pen Chin State Mindat myo Bawa Tit veng ah September kha 11 ni Zozu dawn in ah omna panin ah kikamtam in ah a dawtlumpa pen a mipi galkapte in ah kiman thei ta hi ci-in ah thu kingah hi ci hi. Hih tawh kisai hih a dawtlumpa hi leh pen kum 37 a pha khin khat ahi U Ngai Thang a kici khat hi in ah Mindat myo Bawa Tit veng ah a om khat hi in ah ama i dawtluppa zong pen a vengte khat mah zong hi tuak hi. Mindat myo ne mipi palikte in a genna ahih leh pen hih thupiang pen September kha 11 ni hi in ah singnuai khat ah tawlnga in ah zozu a dawtna uh panin ah kikamtam in ah a thupiang ahi hi. Hih a dawtlumpa zong pen ama i thukhun, ama i mawhna, ama i gamtatna tawh kituak in ah na kisemto ding in ah thusiatna zong kineito ding hi ci hi. Mi dawtlumpa U Ngai Thang pen 2024 January kha in ah zong mi khat zong dawt ngei in ah hih hangin ah kiman in ah a kimatna a thong pen huih tamluatna guahzukna hangin ah kisia in ah tua panin ah a suakta khat ahi hi ci hi. Tua panin ah hih Mindat kido kikap khit tak ciangin ah Mindat ah hong ciah kik in ah hong om kik pasal khat hi in ah hih pa pen a gamtat hoih lo khat ahihna zong kigen hi. Hih pa pen mi a dawtna tawh kisai in ah a nih veina a kimatna hi ta ahi hi. Mindat huam sungah tulaitakin ah tuk ahihna dungzui in ah cisa nat tampi tak om in ah hih hangin ah tukum sungin ah kum 5 gual, kum 5 nuaisiah mi sagih in ah a nuntakna bei lawh khin hi ci hi. Hih tawh kisai in ah cidamna lam nasem makai khat ahi Daw Maung Khin Yaung in a genna ah ahih leh pen khangno hi ta leh naupang hi ta leh uhamte ah pen tampi tak cina om in ah tu in ah pen tampi tak bel noptuamna om khin ta in ah CHO te tawh kigawm khawm in ah cidamna lam vaisaite tawh kipawl in ah kisem in ah hih theih zah in ah ma kipang hi ci hi. A diakdiak in ah bel miuh sunga omte bel noptuam khin ta in ah hih a ne lam khuano lamte bel na kisepsan laitak ahi hi ci in ah zong pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah Mindat myone sungah mimal pen 50,000 val om la lakah mi 500 kim bang pen cina luna in ah ki-om in ah tu a lunghimawh huai lua bel om lo in ah pawlkhat ahih leh bel ngetphia khawng vei in ah a om zong bel pawlkhat om hi ci in ah Maung Khin Yaung in ah pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah sikhan zato cihte pen vanleng kilauna hangin ah bangmah kihong ngam lo in ah tua hangin ah zong tampi tak haksatna kituak hi ci in ah mipite tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tua lo Chin State sung thuthang i gen ding om lian pak nawn kei in ah tulaitakin ah a ZRA te pen kilim gin mahmah a ci zong om maw, kilim gin cih ciangin ah galdo ding maw cih dan zong hi tuan lo in ah site pen lut kik ding lau ci in ah thu za a ci zong om hi. Ahi zongin ah social media bel ah a gen bel om tuan kei maw, hih pen mimal i zakna tungtawn in ah kitheihna tungtawn ah kigen a gen kik pawng hi hangin ah mailam ah bang thu le la piang to ding hiam, thu le la piang khat om zenzen a le bel a hun zui in ah kigenna nei to pahpah ni. Tu in ah Pu Suan Kim in ah Kawlgam kitel vai ding tawh kisai in ah Zogam huih nunzia, Zogam gamvai huih nunzia pawlkhat amah i muhzia le Pu Vung Pau in ah Zogam sung Zomi sungah makai tuamtuamte kitelkhialhna om loh nadingin ah social media pen kilem theih nading lai bek pen i post ding, thu i gen zawk ding pen thupi zaw hi cih le amah i muhzia gennate ngaisuk khawm ni le maw. Election vai themcik en ni, a hangin a tun pen khatna September, September hin October, November, December, September, ber, October, November, December. Ber a cih lam pen li ahi ve maw dai. Ber, October, no, September, October, November, December, September. Ha, kha zong tua thei nawn kha ngei. September, October, November, December, ber, ber, ber. A ber lam sang pen li ci o. Tua ciang kha thum om lai ve maw election. Kawlgam i election a tel loh kha thum om. Tua kha thum sungin ah election pen bang ciang om ding cih pen kithei lo. Register hon khat om. Tua banah opposition taktak a thupi ding register a kipia lo maw. A diakdiak a NLD te register kipia lo. Aung San Suu Kyi zong kum 80 khawng pha mah ta le thong sung ahi phot. Tulaitak bang hi la Chiang Mai pen a hoih pha lo hi kici maw. NUG lam pan ahi zong a kigenna Chiang Mai hoih pha lo. A yang a SAC lam ten bel hoih hi ci uh maw. Ci nuam la lam khat pana Aung San Suu Kyi pen 80 hi mawk ahi cianga Chiang Mai hoih pha kei le pen lam khat ah ahi a mai thong sung mah tawh amah pen a si mai thei. Khangnote zong kisi thei man lua a yang 80 cidam pha kei le bel naih zaw thei maw. In tua khat lo pen Min Aung Hlaing te lam pana lunggulh zong hi mai ding. Opposition cia maw a langpang ding om lo. Tua ciang a lian pen ding pen bang om hiam cih leh, Cian Khai Yi Party a kici pen. Tua pen mang hi zel ding hi phot ahi ve. Tua sungah Zogam cih khawng le Yakhai gam cihte, Shan cih gam cihte tuamtuam mun tampi tak pen election sungah hong lem het lo ding ahi ve maw. Tua munah bang haksatna om thei ding? Khatna, hih election vai kihawm ma deuh a, nguisawng ci hi a, tua khawngah 88 hun lai-a, nainganyi tamate, 88, 88 a thautawite, tuhun ciang pen maw pen diplomatic hi ta, amau bang deih hiam cih leh, 88 a thautawite pen tuna amau bang deih hiam cih leh, kikap nawn kei un, sihna tam lua. Tua ciang thong prisoner of war, hih prisoner of political prisoner khempeuh, nainganyi tawh kisai a thongkia khempeuh suakta ding. Free and fair election om ding cih khawng amau tua bek lunggulh uh hi ve. A diakdiak a 88 huna nainganyi tamate, 88 huna tawlanyi tamate, tuhun ciang pen amau tawlanyi sem zo nawn lo ci mai ni. Tua ciang 50, 60 gual vive ciang amaute tawlanyi na accept nawn lo zaw inah. Tua ciang tawlanyi cih hih revolution in a lem zawh taktak lohna pen amau tel ahih ciang, a diak a Kawlgam diakdiak ah tel uh ahih ciang vua. Tua ciang a muh, a nainganyi tamate a et ciang a pen Kawlgam a kimawl pen Sen hi leltak. Ci ciang Sen hi leltak ci i simmawh nai lo. Sen hi mawk ci ding maw. A tua PDF te a pantah pen Tayintate. Tayintate, Tayinta tuamtuam ten thauvui thautang a ngahna uh pen Wah peuh, Kukan peuh hi inah. Amau le amau bawl uh zong om, a lei sawn uh zong om. Tua vante supply pen Senpi hi mawk e, China hi ve. Tua cianga tawlanyi a panpih kua? China. Tua cianga tawlanyite a gual zawh cianga tua tawlanyi panpih te, a train te khawng le supply a piapiate pen bangci dia a gawlmek kik leuleu kua? China. Tua cianga Kawlgam a kimawl pen Sente. Tua hanga 88, tua 88 khawng tawlanyi tamate na tun pen diplomacy sang a thupi zaw om kei ve aw cih pen ngaihsun lawi ciang vua. Bangbang hileh election om ding thupi hi. Prisoner te pen suakta ding. Hih kidona hanga pen kisi dingin a khangnote tampi tak si dingin a. Tua cianga a si bang tengin a gol uh ciang nainganyi sem ding. A yang bangmah kikhel tuan lo ding cih pen Nguisawng khawnga Kalaw a bel meeting lo, Jakarta khawnga Indonesia khawnga a kimuhna uh tawh pen kikup pian ei. Tua ciang ka gen nop, tuate tun hong pai toto in tua teng tawh election lam hong pai. Tua ciang election pen aung mian, daupai, daupai lo thu tuam khat hong hih ding uh. Tua munah mipi in bangci puak? A diakah tawlanyi hun sunga thautawi khangnote dinga na ding ahi ve, kha ding ahi ve. A zenzen election hong daupai leh tawlanyi tamate dinga na mahmah, kha mahmah semsem. Tua ciang hih kikalah thu le la pen khinkhai siam ding. Tua hanga mekuang khawng zong ten zong pilvang ding kisam. Mekuang zong tenah na zon uh leh, gentehna ZNP ahi na, Zomi National Party. ZNP bangin mekuang zonga zenzen Kawlpi khawngah luikhuan nei ci pak o. Ai kei leh Tonzangah, ai kei leh Tedimah luikhuan bang a nei ding hi lehteh, tua lai munah thautawite bang bom kikhiat mang bang ahi zenzen leh, a om lai thautawite tawh na ngen zong pen na gen a kul ding hi ta, me suai ding ten. No thautawi na uh maninah bang, bang hileh bangci sa hiam? Nong awi ding uh ka lunggulh uh. Mekuang lui nuam mai hi ung. Bangci nong sa lo aw hiam? Cih zel ding hi mai. Tua ciah tua a zenzen a thautawite hatna ah, thautawite awi lohna mekuang pen va lui tantan lo ding. Bang hang hiam cih leh leitung pen thuman tawh kikalsuang gam hi khol lo. Kawlgam zong thuman tawh kalsuang lo. Nepal zong tua bang lian, tun amau zong caretaker ci maw, tu laitak amau a prime minister te uh, a bangte uh man ta hi ci a maw te. lui sungah kihawlsuk tawh, suangtum tawh den tawh, inn kihal tawh, a bang tawh, a si tawh, honpi khat Nepal zong buai peuhmah. Gam lian zong hit lo tuan lo, Kawlgam sang neu zaw, Kawlgam sang mi tawm zaw, gam zong vot zaw, a huampi a pen amau pen king cihna kumpi gam pana a khawl a, Prime Minister tawh makaihna nuai a om hi na. Tua pen sawt lo nai lo ciah corruption tam lua. Tua corruption teng pen a sel nading vua social media ban thapai ei ciah, tua ban sawnsawn ciah khangnoten a puak a pua zo lo ciah a nuai uh. Tua ciangah tua pen lam khat pana corruption a tam teng pen galkapten na panpih hiau hi le bel na cing kei ding hin maw? Na cing kei khin lo mawk ei ciah tua ciangah tua a minister te tampi tak lui sung khawng kidelh kei a inn tawh kihalsak. Tun caretaker kipan. In gam mi cihte ah leitungah pen amah thuman cih khawng veritas cia thuhoih lua, thuman lua cih khawng kikalsuang hi lo. Leitung i cih pen thuman na mun hi lo. A hoih thei pen a nuntak ding hi bekin ahi hanga bang lo teng khawng tawh nunna va piak ding hi namte hi lo. Tua hanga Kawlgam i politic telsiam ding zong kisam. A pongci, Kawlpau ding le a pongci pen et theih ding kisam. A tua pongci pen telkhol lo inah NUG ginat lohna khawng la thei tuan lo, SAC ginat lohna khawng la thei pong. Ahi hanga a dangte khawng a NUG zong a ginat ding khawng sat tuan. Khat zong SAC zong gina lo, NUG zong gina lo, ZNP na ngen zong, Zomi National Party na ngen zong a gina lo ding zong tuat kei vua. ZRA zong a gina lo ding tuat lo ding. A hangin a bang hiam cileh leitung a mihingte pen corrupt mahmah, corrupt mahmah. Tua hanga baih lo. CNF te bangzah taka gina lo. A hiang bangzah taka nam vei. A nam vei. Tua cian i et thei ding pen bang hiam cileh, khatna ei nam bek tek, ei nam tek bek e le vei masa phot leng e. I bawng sung bek e, i zi ta bek e, i innkuan bek e vei masa phot leng e. Tun gen a Sia Thang Lian Pau bang a mudah tam mahmah i ve. Sia Thang Lian Pau mudahna tawh ZRA cih limlim a za ka za nuam lo mi thonpi khat om ahi ve. Kei tung bang a message khak pawlkhatte bang le online a ka kinialpih bang om hi zen ahi ve. Pastor khawng sem kei. Zomi ahi cih le pangpih ngia cing. Zomi ahi cih pen munuam ngia cing. Music industry lam bangah Zomi ahi limlim le a kupa guming. Thang Lian Pau ahi limlim le a za ka za dai a ci musician tampi tak om mawk ahi ve. Ka kinialpih om ahi ve. Europe ah zong om ei, Australia zong om ei, US ah zong om ei. Tuate zong i muhna a toi veve hong suak. A hang pen bang hiam cileh, ei ngiat zong corrupt e tua pen. Zomi a cih ciang panpih, a Thang Lian Pau a cih nak le keng cia bil bang hiam khat tawh bang kibang ta. Hi tuan lo. CNF zong va en o. Pu Tial Kharte, No Than Kapte, Thomas Thang Note, a vek vua si bang vive hi. A kisuam lum mang dek mah vive hi. Tuni takah Zingcungte ong lal zawk deuh ciang vua a dang teng nawl khin thei tau e ciang mau teng lal cianga pen corruption om ta leh a om lo a bang bek nak ngit pat lua CNF ci khong. A ZRA zong tua dan mah a siatna tampi tak om lel ding kente nan tua Tonzang pan a min sian lo leng kuai pak ahi. Matthew maw, Dal Lian sanggampa bang maw, Matthew nang Dal Lian hiam bang bang hiam. Tua khat bang i gente, a thu gente zong tampi tak man lel lian maw, theih tampi tak om ding e. A yang tua dan lian mah a Sia Pau thanemna a theih zah khat mah ama thanemna tuamtuam na om veve, mihing i cih pen maw corruption tawh kidim e. Siate khawng na en leute maw, a hoih ding dana pulpit khawngah a kithawi uh hang maw, a nunna taktak thei leteh a lungsim gitloh dan, a thuneih nop dan, a lian pen a ut luat dan, a pil pen a ut luat cih tua a tuamtuam a hang tampi om e. a pil pen zong a ut vive mai, a kiliansak vive lele sia sia ten ci khong. Tua bang lian leitung tua i ciang tua hanga US banga constitution a kilam cianga constitution om kei leh mihingte pen vantung mi kihi lo mawk ahi cianga. Tua ciang vantung mi kihi lo mawk ahi man constitution kisam hi cih thu ahi ve. Tua nga America nasa taka constitution a kilam pen tuni dong ciang kizang. Khat veve cimtak lo ina laih mang nuam uh, hawlkhia mang nuam uh ahi constitution zong. Ahi hanga tua bang kihawlkhia mang thei lo. Tua ciang a laih 11000 val ve bang laih nopna, behlap nopna, phiatkhiat nopna om kei. Om kei. Amendments bawl nuam. Aia ratification a kip ding tua laihna khem peuhpeuh a kip nadinga 3/4 kisam ahi ve. Seh li a seh thum in a kip, thukim cia kip hi pan. Tua cianga tua pen constitution pen 11000 val bang pen puahphat ding laih ding a kithawithawi hanga amendment a kibawl lian 27 bek ratify. 27 bek kikipsak. Ka gen nopna tua nuai-ah America sung mite hoih kei cihna hi lo. Mite sia. Tua ciang mite mihing pen vantung mi kihi lo ahih cianga tua hanga constitution kisam. Tua hanga Kawlgam khawng zong damdama la mailam khat ciang zong hoih mai thei zong hoih tuan khol lo thei. Zomi sung khawng tua bangmah i picing ding tawh kibat hang picing pakpak tuan lo ding. CNF sung khawng tua bang mai lel, Laiholhte zong tua bang mai lel. Pilna khawng neih keu, PhD khawng neih keu hanga zong amau zong a nam bek mau kin lel. Pasian sanga naingan ji mah a kin zo mah hi veve amau zong. Huango lam bang pan Doctor Rodinga te khawng zong tua bang mah naingan ji bek mah buai hi ta. Pasian sang naingan a kin zo hi ta. Tua cianga a tamzaw hih bang vive a kibuai, hih bang vive a kiom ina Zomi thautawi khangnote ahi zonga, online ah huih thaute ahi zonga, a propaganda ut utte ahi zonga, i pilvang ding kisam. Bangin Zomi teng gawmkhawm. Khat i thanemna, khat i thahatna na hi gige thei. Hih khat i thahatna pen kha ding a thanemna zong na hi lai thei. A tuamtuamte kawmin tua pen koici leh na kisem khawm thei. Tua ciang tun gen a te kei bang ka deih pen khat ka deih zel pen bang hiam cih leh Eastern Command le Zoland bang kiho thei lel ding e. SAC nong do taktak leh a nia bei thei tuak lel cio. Hong kap gawp pong le zaw a buai thei khop lel. A kap tak lo le le ciang kap kap sam lawi ve ua. Tun CNF bangin CNDF pen hawlkhiatsa a sim hi tai phot ei ve. CNDF ten zong tu ciang kina taka do kik zo tuan sam lo le le cia hawlkhiatsa hong suak ei ve. Next, ZRA tun tu laitak Mara lam nuai suksuk cio. Mara lam teng MDF nuai siang zo in beisak zo maw ai kile hawlkhiat mang zo in a CNDF hawlkhiat bangin hawlkhiat zo leuleu le. Next pen koi lamah Laitui lam hong kahto kik lel ding ngoi ve. Zogam i cihna Zomite tenna teng kah ding. Tedim khawng hong kah ta mai lel ding ngei ve vua. Tua cianga Zoland le Eastern khawng ZRA khawng kiho theih thupi mahmah. Kiho thei leute zong CNF na nang zo tam. Nang zo kha lo thei lai ding hiang. I kiho theih nangin zong nang zo lo mai thei. Ai hang Siyin tawh zong hoihtak kipawl ding e. Siyin in Khaikam lam len ding e. Maw, lut tosak lo ding. Zoland in Tedim pan Khaikam kikam kuam koi kuam teng thiam khat maw. Taingen pan a Tedim kikal kuam teng maw bang teng maw. Zoland in len lel ding. Nitumna lam, Ciau pan a nitumna lam kikuam teng EC in a let zawh ciangciang tua teng len ding. Tua bangin a tu ta dih tua bangin ang len ang hih leute. Tua danin nong hih thei uh leh Zogam sungah kamphen kul lote mun le mualah CNF te pen ut bang ang kilalsak nawn lo zaw deuh ding. Tua no teng nong kiho theih tuan kei va leh lah CNF in hong hawl zel ding e maw. Ci khat tua ciang tua pen hangsan ding le galvan galtha bek tawh hi tuan lo tu hun ciang maw. A thu zong kisam veve. Awle, tuni i gen nop teng tua teng hi phot in cinna tuni tua zah ci pak ni maw. Minam sungah Pasian in thupha hong pia in ah, kithutuak zawkna, kipumkhat zawkna te pen koi lai pan kimu hiam cih leh, i makaite tung panin ah a kamgen, i makaite kamgennate tungtawn panin ah nakpitakin kimukhia ahih mah bangin ah nakpitakin lungdam mahmah hi ing. i makaite kamgente i ngaih a i zak takteh tampi takin i gam sung ahi zongin ah i makai sung i minam sungah kikhelna, kipumkhatna, kithutuakna hong om zaw pek hi cih mu i manin nakpi takin lungdam mahmah ing. In leitung thu thuthangte bel gen dih ci leng tam lo zaw i ciangah kigen zo lo zaw hi in ah, kei i vei zaw deuh bel bangbang le tua tadente bel zong thupi mahmah sam in, ahi hangah ei a dingin a thupi penpen ahih leh Zomi hih manin ah i Zomi mah thupi pen ka sa a, i Zogam mah thupi pen ka sa hi. Tua mah bangin i Zogam a nop nading, i minam sung a nop nading pen a thupi penpen a dang om lo in ah, ei Zogam sunga teng Zomite, i makaite, tuate tungah thu a mahmah bangin ah mipi le makaite mahmah zong a beisa sangin ah kithutuak semsem zaw in ah i kampau i mukpaute zong nidang sangin ah kilawm zaw, zaknop zaw ta ahih manin maw nakpi takin lungdam mahmah hi ing. Makaite kampaute khong i ngaihteh koikoi ah i makaite i kampaute social media ah lai-at dante ahi zongin ah, kampau dante ahi zongin ah tampi takin ah kikhaito ta ahih manin ah i biak Pasian in zong i lungsimte na sem hi cih pen kimu ahih mah bangin ah, nak takpi in lungdam hi hang. Hih danin ah mailam hunte ah kithutuakna Pasian in hong pia semsem henla, kipumkhatna hong pia semsem henla, i gam hong khantoh nading, i khua i tui hong khantoh nading, i minam a pal lun nading pen ei Zomi a kuamah ciat, a neu pen pan a lian pen dong, a neu pen pan a kum tawm pen pan a teek pen dongah Zomi khempeuh tungah om ahih mah bangin ah i kipumkhat theih nadingin ah, i kithutuak theih a, i minam i gam hong pal lun theih nadingin ah social media kamgen khempeuh ahi zong lai-at khempeuh in ah kithutuak theih nading, kipumkhat theih nading bekbek lam manawn maw focus in ah, kam i gen den leng pen nidangte kithutuakna pen Pasian in hong pia limlim ding, gengen leng a sawtte i kam in gengen leh zaza in ah ngaingai leng pen tuate mah in ah i lungsim hong zo ahih mah bangin tua dan khat in ah kithutuakna pen i minam sungah hong om lel ding hi cih pen kei lametna le kei upmawh hi maw. In a beisa sang zong tu in ah pen i kithutuakna pen kinak muh zaw pek maw, nidang a pen i lai-at dante zong, i kampau dante zong in ah khat le khat bangci dia kimuhkhelhna ahi zong, lai-at hoih lo, kammal hoih lo pau, i kampau kam, i mukpaute zong a kilawm lo tam mahmah in ah kei a kipat a tuate pen tu in ah damdam in i Zomite sungah hong beibei ta ahih manin ah nakpi takin kithutuakna hong om to ta ahih manin ah hih pen i manawh i mai pen hih dan ah i kalsuan suak a le kipumkhatnate, kithutuaknate i lungsim ah i ngaihsut a tua i paidan ah i maban i kalsuan tohtoh theih nak le i gam sung, i minam sung, i khua i tuite pen hong pal lun in ah i Zogam hong nuam mahmah ding hi cih pen ka ngaihsutna a om khin ahih mah bangin ah nakpi takin ah Zomi khempeuh a neu pen pan a lian pen dong, makaite, lutangte tungah zong nakpi takin lungdam mahmah hi ing cih pen tua teng thu masa le i thu lupi zong hi pah in ah tua hong gen hi ing. A nihna bang gen nuam hi hiam cih leh tu in ah Kawlgam sung kiteelna ding vai hong nai semsem ta ahih mah bangin ah tu in ah amau Kawl kumpi SAC galkapten zong deih taka Kawlgam sung kiteelsak ding pen nak vaihawm mahmah in ah, Korean nite maw, kaya i cihcih tuate gam ahi zong, Sian gam khawng ahi zong, mun tuam gam tuam teng tu in ah nawk in ah vik toto in ah a munmun ah pen me nuam taka hoih taka kiteel theih ding pen sawm mahmah un ah tua me kiteel takte zong kimawk tel ding hi lo in ah galkapte in ah lungchung zi sem ngiat ding in ah kiteelsak ding cih dan khat ahih mah bangin ah tua pen tua dan khat a amaute ziavuan a leitung i theihpih ding a kiteelna hong bawl sawm ta ahih mah bangin ah ei Zomite zong i gengensa mah bangin ah pang mahmah in ah i party ah deih taka na sem in ah pang mahmah ding hi hang. Tu in ah Pasian in i mabante hong kalsuanpih, hong thukimpih to in ah tua i gen mah bangin ah i Zogam, i minam sungah zong kithutuaknate hong om semsem in ah tuate i party mahmah zong Pasian in thupha hong pia in ah a mabante i kal khat kal khat hong gualzawhpih to semsem ahih mah bangin ah Pasian in thupha hong piaknate hong tampi tak mu hi hang. Nakpi takin i biak Pasian tungah zong lungdam thu a ko hi hang maw. In tuate i party tawh kisai in ah tu in ah Kawlgam tawh i gen mah bang Kawlgam bup kiteel ding a, ei zong i party mah ah me i piak khamtang ding i gensa mah bangin ah, gentehna bangin ah i party bang kumpi, Kawlgam kumpi me commission te bangin hong sang zo lo hi hen la, ei bang me kitel lo hi leng pen Zomite kusa ding pen, MP ding pen galkap kumpi ten pen hong seh ziau dingin ah amau hoihsak Kawlte khawng khatpeuh, ulian khatpeuh, galkap khatpeuh, galkap mang khatpeuh hong koih ziau dingin tua ten pen i gam sung hong en vet lo ding, amau gam hi lo mawk ahih ciangin ut ut in kalsuanpih ding hi ziau in, tua ding pen Pasian in deih lo in ah Zogam Zomite mah in thu nei hen cih Pasian i hong gelsakna tawh i party pen Pasian in party me commission te lungsim ah na hong sem in ah i party, i Zomi party pen hong sang thei lian hoih mah bangin ah nakpi takin ah hih thu pen lungdam huai mahmah hi. Zomi khempeuh in lungdam mahmah hi ci-a i gen den ding, Pasian tungah zong lungdam thu i ko ding, thu i ngetna khawngah zong lungdam thu i ko ding kisam mahmah hi. Tua mah bangin ah i party ah pen tu-in ah Zogam sung Zomite sungah i party in MP te mun hong nei ta ding hi cih pen kimu ahih mah bangin ah nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Kawlte peuh pau kithei lo peuh in ah thu hong nei lo ding hi ta in ah nakpi takin lungdam hi hang. Pau kithei lo peuh khawng in thu hong nei hen a lian pen khawng, Zomite sung khawng a lian pen khawng hi leh deihsakna om vet lo ding, lem vet lo ding cih ahih mah bangin ah tu-in ah ei le ei mah bangin ah tua ei le ei in ah vaihawm thei a, zing vaihawm thei a, Zomite sungah na khempeuh hong vaihawm thei ding i ut leh i me tang pen, i me piakna ding pen i party, i minam party ZNP ah pen pel lo a me khia thamtang ding tua kisam mahmah ding hi. In ah a mun a om ahi i Zogam sungah teng a om kha, a om lai teng peuhmah in ah pen me khia thei ding khempeuh in ah i me tang pen mun dangah kithehzaksak lo dingin ah i minam party ZNP party mah me hong khia hamtang un cih pen a kithum sansan hi hang, a kigen behbeh hi hang. Bang hang hiam cih leh i Chin Pi Ne gam sungah zong party thum li kim kidem ding om ahih mah bangin Khalkha khawng zong amau deihtak a kitel ding a gel sitset khin in ah amau Chin National Party zong in ah me kuang lui ding ahih mah bang, ei lam khawng zong i Zogam sung khawng zong lui to thei kha ding ahih mah bangin ah me kuang lui to thei ding ahih mah bangin ah tuate fimkhul takin lungngai takin ah hoih taka me khia ding hang a, mun dang party peuhmah pen i Zogam sung, i Zomi nam sungah zosak lo in ah Zomite mah zing vaihawm i ut leh i party mah me, i mete i piak tangtang ding, i ZNP party mah i phungvuh ding kisam penpen ding hi cih pen Zomi khempeuh in ah ngaihsut huai mahmah le ngaihsut tak mahmah hi. Tua mah bangin ah tu-in ah a beisa den a i gen mah bang i minam sungah kipumkhatna, kithutuakna, ki-itna, kilemna i cihte pen a beisa sang om zaw i cih mah bangin ah i mailam hun ah tuate hong om semsem nadingin ah i party ah i kipumkhat leh tua na tampi tak hong sem leh i Zogam sung, i minam sungah nopna, daihna, kilemna, ki-itna, khantohnate pen hong om lian ding hi cih pen tu-in kimu hi. Tua dingin zong Pasian in Zomite kilemna, ki-itna a om theihna, Zogam ahih nading hong deihsak lua khat, i Pasian geelna khat tawh i party Pasian in na sem in ah mite lungsim ah na hong sem in ah i party hong letkhan lian huai mah bangin ah nakpi takin ah hih thu mahmah zong lungkim huai le thupi sa ngiat ing maw. In tua ahih mah bangin ah Pasian in Zomite in, Zogam sung Zomite sung mah ah na sem hen la, Zomite kipumkhat hen la, kithutuak hen la, Zogam pal lun hen cih hong ngaihsutsak ahih mah bangin ah Pasian i hong gelsaknate nusia loin, taisan loin ah, nawlkhin loin ah, i gam, i lei, i pal lunsak a, i minam i pal lunsak ding kisam lua ta ahih mah bangin ah i metang tawh i gam, i lei pal lunsak ding hang a, thu tawh, la tawh, upadi tawh, law tawh, i MP te, i minam makai ten hong taipih to lian ding huai mah bang i gam hong nuam in, i minam sung hong nuam ding a, ki-itna, kilemna teng om semsem ding cih kimu ahih mah bangin ah nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Hih tu-in ah i gengensa mah bangin ah i MP ten me hong kitel dingin ah thu tawh la tawh hong kalsuanpih to leh i Tedim khuapi khawng zong kap kul nawn lo in ah vai lem mahmah lel ding hi cih pen Zomite pen Tedim khawng kapkap kul loin, luhluh kul loin, a vui a tang sum tampi bei kul vet loin ah thu tawh vai kihawm thei ding a, zing vai kihawm thei ding a, i Zogam sung hong nuam in i minam sung nuam ding hi cih pen kimu ahih mah bangin ah tu-in ah i MP dingte mahmah zong muanhuai mahmah maw, i party makaite zong muanhuai mahmah, mipil misiam vive hi in ah nakpi takin Zomi sung hong nuam mahmah kha ding hi. I muan i suan teng mah ahih mah bangin ah thu thei in ah i Tua i party makai teng mahmah zong i muan i suan thu thei, mipil, politics siam teng ahih mah bangin ah amaute teng in ah makaih lian leh i Zogam sung nuam mahmah lel ding hi. Sanggam u le naute aw, sinkham nawn lo ding hi hang, lungkham nawn lo ding hi hang. Me kiteel mah ahih leh a nennen a tuamtuam, pau tuamtuam zong om thei inteh, me kiteel khin in ah me khia khin leng i gam sung hong pal lun kha ngeingei ding hi. A sawt lo in ah i gam hong pal lun ding hi cih pen ka lametna hi, ka lungmuanna hi cih tua teng tuni a kigen to hi hang ei. Zomi khempeuh pen kipumkhat a beisa i om sangin ah, i gamtat, i luhekna, i mukpaute sangin ah tu in ah i kipumkhatna, i kithutuaknate pen kilang semsem ta, kimu semsem ta manin ah nakpi takin lungdam thu hong ko phapha hi ing cih tua teng tuni lungdam thu a kiko sansan hi hang in ah, mailam ah zong i media pan ah kipumkhatnate hong khan semsem nading gen toto ding hang a, i Zogam hong pal lun nadingte gen to semsem ding hang a, i kipumkhat takteh i Zogam hong pal lun a, i Zogam zingni hong suak takteh zawhna dialkha in, zawhna aw gingin i ot ni hong tun takteh lungdam thute kiko sansan ding hang a, i Zogam sung, i Zomi sung kipumkhatnate i muh semsem le lungdam thu i ko ding hong tam semsem ding hi cih tua teng a kigen to hi hang ei.